A ver, un rock and roll. Un rock and roll. Muchachos, un rock and roll. Let's go, rock and roll. Esta historia nadie la ha contado. Yo quiero rock, rock, rock. Es una historia muy importante. Yo quiero roll, roll, roll. Javier Batiz. Los hooligans. Yo tengo una novia que es un poco tonta. El Tri. Carlos Santana. Los Teen Top. Botellita de Jerez. Los Locos del Ritmo. En los Black Jeans. We decided to make tell the story of the history of Mexican rock and roll. I feel it's never been told. El rock and roll en México surge de una manera muy distinta como surgió en Estados Unidos. En México surge con las grandes bandas, las big bands, que eran músicos adultos que pues igual interpretaban jazz, blues, swing, cha-cha-cha, mambo, todo tipo de ritmos que estaban de moda. La mayor influencia fue Gene Vincent y los Blue Caps y Elvis Presley. Pues hubo bastantes grupos que continuaron cantando en inglés y en español también, pero la mayoría lo hicieron traduciendo canciones americanas, traduciendo lo que le llamaban el top 40, ¿no? Los de las más famosas. Fue apenas por el año 58-59 en que empiezan a surgir los primeros conjuntos ya realmente juveniles, ya realmente de jóvenes, y empiezan a surgir los primeros conjuntos, los primeros grupos de jóvenes que empiezan a tocar para jóvenes. Y bueno, en esto tendríamos que destacar desde luego a los grupos pioneros por el año 59, hay que destacar a los Camisas Negras, a los Locos del Ritmo, que fueron muy importantes, fueron puntales para lanzar el rock and roll en México, y toda una serie de grupos que surgieron después. Vengan a bailar, rock and roll, te los voy a enseñar. En el año 56 hay 4 películas mexicanas realmente importantes para el desarrollo del rock en México, y entonces en estas 4 películas, en 2 de ellas, actúa Gloria Ríos cantando e interpretando lo que son los primeros acordes de rock and roll mexicano. Claro que hubo después la Angélica María, la novia del rock and roll en México. Quisiera decir de otros grupos también, como los Teen Tops, que proliferaron tremendamente con sus hits en radio, que tenían La Plaga. Ahí viene la plaga, me gusta bailar. El rock de La Cárcel. Un día hubo una fiesta aquí en la prisión, la orquesta de los presos empezó a tocar. La Popotitos. Popotitos no es un primor. Tenían un sinnúmero de hits. Yo le di mi amor. Son canciones que llegaron para quedarse. Popotitos baila rock and roll. Melodía de amor, voz nacida del alma, chuchu por tu amor, canto esta canción. Es cuando nace el rock and roll, cuando los blancos tocan la música rhythm and blues de los negros. Empiezan a tomar rasgos de ese rock, pero claro, no es un rock muy puro, era un rock pues con unas fuertes dosis de jazz y de swing. El gran valor cultural que tuvieron esos grupos y esas grabaciones fue que traducían o montaban al español las canciones de rock populares. Vamos con el cura, pues ya me quiero casar. No es que seas muy bonita, sino que sabes bailar. Ahí viene la plaga, le gusta bailar. Comprábamos los discos de 45 y poco a poco copiábamos el estilo porque era lo único que teníamos para guiarnos. Y luego ya después fui sacando las de los Rolling, de los Kinks, de todas las bandas que me gustaban de aquella época de la ola inglesa, y posteriormente ya empecé a inventar yo mis propias rolas. Dejó su pueblo porque allá no tenía chamba, se vino a talonear a la gran ciudad. Que
yo mis propias rolas en mi propio lenguaje. Sin habérmelo propuesto, me convertí en pionero del rock and roll original en español. Bueno, México, tenemos que reconocer que México fue el segundo país del mundo que tocó rock and roll. O sea, el rock nació en Estados Unidos, pero casi inmediatamente después entró a México, por obvias razones, por la cercanía, la frontera, la influencia de América, de Estados Unidos en México. Sobre todo a nosotros que estamos en la entrada de México, en Tijuana, la entrada a que es la entrada del mundo hacia Latinoamérica. Teníamos la influencia del Distrito Federal en la música de Cuco Sánchez, de Pedro Infante, de Jorge Negrete, pero teníamos la música del Border Town y hicimos nuestro sonido Tijuana, que es lo que ahorita conocen en todo el mundo. Fue una temporada de las más felices de mi vida y que yo he disfrutado fama y fortuna toda mi vida, pero esa temporada es una temporada de oro porque había una gran inocencia. Apenas no teníamos ni 15 años y ya adorábamos esa música. Esa música era lo que nos ligaba entre nosotros y lo que nos daba una razón por qué vivir, por qué sentirnos bien. Y ¿qué más te puedo decir? Fue una onda muy, como dije antes, muy inocente y muy pura. Y fue el principio del rock en México.